गणेशाय नमः। ॐ यतः सर्वाणि भूतानि प्रतिभान्ति स्थितानि च यत्रैवोपशमं यान्ति तस्मै सत्यात्मने नमः। ज्ञाता ज्ञानं तथा ज्ञेयं द्रष्टा दर्शनरेशभुः कर्ता हेतुः क्रिया यस्मात् तस्मै ज्ञप्त्यात्मने नमः। स्फुरन्ति सीकरा यस्मात् आनन्दस्याम्बरे वनौ सर्वेषां जीवनं तस्मै ब्रह्मानन्दात्मने नमः। ब्रह्मानन्दात्मने नमः। वेदोदधिं समुन्मथ्य ज्ञानरत्नं समुद्रितं येन तस्मै वसिष्ठाय गुरवे नमः। वशिष्ठ जी भगवान की जय। सद्गुरु भगवान की जय। सच्चिदानंद भगवान की जय। शब्द ब्रह्म की जय। सरस्वती महारानी की जय। योग वशिष्ठ जी भगवान की जय। हरि ओम। योग वशिष्ठ निर्वाण प्रकरण उत्तरार्थ। वही 49वां अध्याय हम बार बार देख रहे हैं। महात्मा का जीवन मुक्त महात्मा का स्थिति कैसे, परमात्मा का स्थिति जैसे वो कैसे होगा, जहाँ नहीं है कुछ और सब कुछ है। इसी को समझ रहे हैं हम, कोशिश कर रहे हैं। समझ के परे हैं, लेकिन फिर भी एक कुछ सहारा, समझने के लिए कुछ सहारा, जिस सहारे के माध्यम से हम उस आदर्श को, उस लक्ष्य को प्राप्त करने में प्रयास कर सकें। इसीलिए हम तो कोशिश कर रहे हैं, जो समझ के परे है उसको समझने के लिए कोशिश कर रहे हैं। We are doing the same thing repeatedly, same योग वशिष्ठ निर्वाण प्रकरण 2nd half and 49th chapter. Same thing, the state of the absolute or the realized soul, a self-realized soul, which is beyond our mind and intellect, beyond the reach of so-called our personality with all the abilities, which is beyond everything. But yet we should have some ideas to have the goal before us, by the help of which ideas we can tread the path.
That is our motive. We are trying to understand which is beyond understanding. That is our, say, our all our effort, which cannot be solved. But yet we can have some idea to find out our path so that we can reach that idea. That is only possible. वही हम देख रहे हैं, ज्ञानी का जो अवशिष्ट, वह अवशिष्ट सन्मात्र चित्त रूप ही क्यों नहीं होगा? क्योंकि चित्त के रहने पर ही चित्ती की अभिव्यक्ति प्रसिद्ध है। चित्त का नाश होने पर उसकी स्थिति नहीं रहती है। यह आशंका करके कहते हैं, देखो यदि अयथा स्वभाव जाड्य में स्थित ज्ञानी का अहंकार सहित सारा विश्व और चित्त विलीन हो जाता है, तब तो वह ज्ञानी जड़ सन्मात्र रूप से अवशिष्ट रह जाता है। किंतु वह बात नहीं है। यही तो बात यह है कि यहाँ तो बात यह है कि यथाभूत चिदेक स्वभाव में स्थित ज्ञानी का अहंकार सहित सारा संसार और चित्त तत्व ज्ञान से विलीन हो जाता है। इसीलिए वह सत्व स्वरूप से ही अवशिष्ट रह जाता है। उस समय ज्ञानी का परिशिष्ट या अवशिष्ट जो कहते हैं हम, चिदेक रस अचिद रूप है, यह नहीं कहा जा सकता है। अतः उस समय चिदेक रस सन्मात्र के परिशेष की ही सिद्धि हो जाती है। यही बात अवशिष्ट क्या है? वी आर trying to understand what is the remnants. After negating everything, what remains in the end? That is our main point to understand, which is beyond understanding because there is no mind, no intellect, nothing. And we were talking on chitta, the subconscious mind. उसका स्थिति कैसा है? चित्त को मान लो एक स्टेज, हम रामलीला करते हैं गांव में, एक पहले स्टेज बनाते हैं। स्टेज इज प्रिपेयर्ड बिफोर हैविंग ए ड्रामा। हु वाज आवर ग्रेटेस्ट ड्रामाटिस्ट? Shakespeare cannot arrange a drama to act without a stage. Even Shakespeare will fail. There should be some stage. So this subconscious mind is nothing but a stage. Now, of course, yesterday we have discussed so many examples. What happens to the water when the waves are subsided?
What happens to the sky when the clouds are gone? Is it empty or it is everything? It is nothing or everything? Similarly, we can understand if the drama is over now, does it mean the stage is not there? When the drama is over, it is completed, what happens to the stage? Stage remains as it is. Again, some other drama can be played. Say the whole forest is under fire. The whole forest is burnt out and it has become ash. Then what remains? The forest remains. Forest means the ground. the the base, the base is there where after 3-4 years again the plants will come up. So that is what is meant as remnants. जैसे हम देखें बीज में कितने अतीत और भविष्य के वृक्ष सब स्थित है, वो आखिर रेमिनेंट्स अवशेष वही कहते हैं। पेड़ मर गया है कोई बात नहीं, लेकिन उसका बीज तो अवशेष रहा है जिसमें हजारों पेड़ निकल सकते हैं फिर। जस्ट एज इन द सीड वी हैव सीन द past and future innumerable trees are there present in a small seed that is called remnants. That remains in the end. All the trees are gone, but the seed is there. It can give rise to innumerable trees. So chitta, the subconscious mind, is just like a stage. When the old drama is played, then it is in active state. Now the drama is going on the stage. Stage has to do nothing. And when the drama is over, the stage is yet there. That is what we saw in the blank paper. Blank paper, it is just like seed. It has anything and everything within it. And though nothing is visible now, that is called remnants, that remains in the end. और कितना उदाहरण तुमको चाहिए? इतना सारा उदाहरण लेने के बाद जब चित्त का वृत्ति निरोध हो गया तो चित्त नष्ट नहीं हुआ, चित्त रहेगा एक पेंडाल के माफी, जहाँ पर फिर और अनेक संसार का पैदा होने का संभावना है, लेकिन अभी नहीं है, अभी नहीं। तो फिर हम इसको मुक्ति कैसे कहेंगे, ये सवाल कर सकता हूँ। हाँ, तो उसको क्या करेंगे हम? वो बीज तो है, लेकिन उसका जो पोटेंसी है उसको हम भूल लिए। ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणि। The knowledge is the fire and seed is fried with on the fire. So the seed is there, but that potency to give rise trees is gone. So our chitta, subconscious mind, remains just as a fried seed. Fried seed.
It will be there which is everything, but it will not give rise to any other worlds after this. If it is not fried, it has that capacity. It can give rise to innumerable worlds again after this. उसको हम कहते हैं जड़ समाधि अथवा निद्रा. That seed is taken as the deep sleep state or jada samadhi. They stop the breathe for a long time, the yogis, negatively, and they will not be aware of themselves. They will just keep as a dead body, keep themselves as a dead body. And the moment they come down from that state, again they will be acting in the same mental level. Example is, say, frogs, snakes, and the polar bear, and the seal, they remain under the uh, thick layer of snow. They will remain for 3, 4 months, 6 months without food, without anything. They can keep up life. And when there is summer, they come again. The frog, the snake also, and some other insects, they live for 6 months without anything. Just lie down like a dead body. Again they will come up. This is how the remnants will be of two kinds. Remnants is seed. One is fried seed, one is not fried. रेमिनेंस जो है, जो बचत है, अवशेष है, अवशेष को आप एक तो ताज़ा बीज के रूप में ले लो, दूसरा एक होगा जो भुना हुआ बीज. जो भुना हुआ बीज वो तो हमेशा के लिए गया, लेकिन उसका आकार, उसका सब कुछ है. और जो बिना भुना हुआ बीज है वो अभी तो कुछ नहीं उसमें, तो उसमें कभी भविष्य में अनेक संसार को पैदा करने का क्षमता रहता है. उसी को हम अवशेष के रूप में मानते हैं. चित्त के ऊपर उसी को समझाते हैं कि चित्त जो रह जाएगा वो कुछ नहीं होता हुआ भी सब कुछ रहेगा. यही समझना चाहिए. The subconscious mind, what remains in the end, though it is nothing, yet it is everything. You cannot say it is empty. Empty means it can hold anything and everything. This should be clear. We have discussed so many examples, so you must have some idea what is the remnants. And the state of a realized soul will be just like a fried seed, which will have no way any future, no past. It is at present only.
यदि सन्मात्र रूप सबका स्वरूप है तो फिर वह सबको सुलभ क्यों नहीं है? यदि यह आशंका हो तो उसका उत्तर यह है कि ऊंच नीच विषयों में बुद्धि का चंचलता के कारण, बुद्धि की चंचलता के कारण स्थिरता का अभाव होने से ही वह स्वरूप सबकी सुलभ नहीं है, इसीलिए समझाते हैं। अच्छा, now we have come to the state of presence. What is presence? When the future is not there, past is not there, what remains? That remains, which is everything. That is called presence. What is presence? Unless you compare it with the absence, you cannot understand what is presence, because presence is yourself. So you have to compare with somebody, then some object, then only you can understand what is presence. Presence is present, so no question of understanding or having it or losing it. Presence is present. So, only when it is absent, then only we have to think over it. Understood? If the class is full present is there, attendance is full, all the students have come, so the class will run nicely. If the students have gone somewhere, fled away, and then only the teacher has to see who are the absentees, isn't it? And where they have gone, why they have not come to the class, what is the cause for absence, then only. And if the boy is not there in the class, then if you want to have his presence, then you have to see his absence only. Then only presence is understood. If presence is present, then no question of understanding or misunderstanding. No question. If it is absent, then only we think for the presence. Say, for example, when your child is not in the class, you wanted to see him. He has gone to the school, but he is not present in the class. So what do? You are in search of him. Where has he gone? Searching what? Searching his presence. Where? Where you don't know. You search his presence at his absence only. Say for example, if the child is not in the class, what will you do? You will go to the playground, maybe playing there, nutty boy. There you didn't see him. So maybe he must have gone to the hospital, might have some headache or some fever. He must have gone to the hospital for medicine. You are searching for him. Where? Where he is not found. Now you can understand what is called absence. And then when you find him somewhere, then there is no search. No search means no question, means no need of any understanding. You are at present.
So presence is not the question of understanding. Question of understanding is absence. And absence is cause for your restlessness. You are restless because you are searching the presence in absence. That is our trouble. Ji. Maharaj, in connection with the word reminence, yesterday Maharaj was saying, like the words used was inaction, actionless, non-action. So from a relative point of view, logically, this word yoga, so it is action, inaction, non-action or action. Yoga contains everything. Why yoga come here? Absence and presence. We are just discussing what is presence, what is absence. The whole world, your yoga, your everything has absence and presence. Why only yoga? Everything. You have also your presence and absence. Everything has absence and presence. Whatever is present, that will have absence. Whatever is absent, that will have presence. How? Unless you compare unless you compare two things, the opposites, presence with absence, you don't know what is presence and what is absence. You have to compare, then only you understand one. Without comparison, there is no question of understanding. That is what is called the absolute truth, which is one without a second. So that is beyond understanding. No question of understanding. It is being. It is not understanding. Only when we come to the relative world, then only we are bothered about understanding or not understanding, present or absent, and we have to compare, then only we understand something. Huh? Ultimately, the boy is present anywhere and everywhere. Your question is, he is present at some time, some place, or in some condition. Time, place, and conditions are trouble for you, problem for you. But the boy is present somewhere or somewhere. His absence is you for you. But for him, presence is continuous. Whether he is in the class, or he is in the hospital, or in the playground, he is present everywhere. You have the problem whether you are able to see him somewhere or not, in time, in space, in conditions, some particular condition. It is your, when you compare, it is your problem. Whether he is there in the school or not. School is compared with the house. Then only school is school. It is not the house. The boy has left the house and gone to the school. That's how you went to see him at school. This is how, in relativity, we have to compare everything, then only we understand something. And presence is compared with absence. Just as the day and night, we have discussed it so many times. In neutral zone, there is no day, no night. Nothing is there. There is no light, no darkness.
There is no height nor lowness. There is no far, no near. Nothing is there. No comparison is there because it is neutral zone. And on the earth we have everything. Everything we see relatively. If the day is there, night will be there because of changes. In neutral zone there is no change. That doesn't mean the neutral zone is not there. It is there which has everything. Everywhere the presence is there. Wherever you go, you are present there. And day is there, night with night. It is not different from the night. So, the light and darkness both are together. That is called neutral zone. And that is beyond everything. So, similarly, we have to see the presence and absence in the relative world, in our day-to-day life, and in our mental understanding level. We see everything comparatively. Then only we understand anything. Presence is ever present, and the opposite which is not visible, that is called absence. Which is not known, that is called absence. And that absence is ever absent, and presence is ever present. How it is so? The boy is present. See the example. Boy is ever present. He is absent in terms of time, space and conditions. That's how he is somewhere absent, so somewhere else he is present. So if for him, for the truth, for the reality, he is ever present everywhere. Whenever you see him, he is present. And absence is ever absent. Though you search in absence, yet you don't find the present in the absence. When you see the presence, then there is no searching, no restlessness. All the questions are solved. No question, no problem. So, presence has all the solutions, absence has all the questions. This is how we search for the presence in absence only. Nobody searches for the presence in presence. Never. Only we search for the presence in absence. That's why it is our problem. Problem is absence. Presence is not a problem. The world is not there, which we see. What we see, we see for the presence, which is absent here. That's how we have the problems, and we have no rest. We are ever searching for the truth, reality, which is ever present, that is in absence. That is called Maya. जी स्वामी जी, वो सब जगह है, हर जगह है। ईश्वर के बारे में सबने बोला है, ईश्वर सर्व सर्व समाना, प्रेम से प्रकट करे सब जाना। तो फिर
हम उसको प्रकट कैसे करें फिर, जब वो सब जगह तो है, हमें तो नहीं दिखता ना। वो संतों ने भी बोल बोल के थक गए, पर हमें आज तक नहीं समझ आई कि वो सर्व जगह है, सब जगह है, सब में है, सब में विद्यमान है, जी, पर हमें आज तक नहीं समझ आई इस चीज़ की। नहीं समझ में आया। कभी आप किसी को ढूंढे हैं? ढूंढते रहे हैं तभी तो भाई। जिंदगी में कोई किसी चीज को तो ढूंढे होगे कहीं ना कहीं। क्या चीज? एक इंस्टेंस बताओ। अब आपने ये बताया था ना, अब जहाँ तो पड़े हैं ईश्वर को ढूंढने के लिए। नहीं नहीं, वो ईश्वर को तो ढूंढ रहा है, वो अलग बात। आप प्रैक्टिकली कौन सा चीज को कहाँ ढूंढे बताओ। मैं अभी एक एग्जाम्पल दिया। मैं अपना लड़का, इधर एक लड़का था, उसका नाम था पवन। पवन मेरे को भी ना बोले चल गया। उधर विद्यार्थी था, दोनों भाई थे। इधर छोटा भाई मड़ा नटखटी बदमाश नंबर 1, मुझे भी ना बोले चल दिया, कहीं चला गया। वो जा करके किसी का एक साइकिल कहीं रखा हुआ था, किसी का साइकिल कहीं रखा हुआ था, उसको लेकर के दूसरे एक दोस्त के साथ चल दिया। जा करके कहीं को कहीं साइकिल चला रहा है। पहले गया उत्तरकाशी, वो जो मैदान में खूब चलाया। कोई कोई लोग देखे थे, उसका पिताजी उत्तरकाशी में रहता है, उधर नहीं गया। उसके बहुत दोस्त लोग भी उत्तरकाशी रहते हैं, उधर नहीं गया। वो साइकिल लेकर के गया एक दोस्त के साथ। अच्छा, फिर वो दोस्त था दूसरे गांव का, वो दोनों साथ हुए, साइकिल लेकर चल दिए तीसरा का। जा करके घूम रहे हैं, साइकिल नया मिला है एक, जाओ घूमो। उधर जा करके घूमे, फिर कहीं रास्ता में कहीं गए, कहीं उतराई चढ़ाई में खूब। फिर जा करके दिन भर घूमते घूमते फिर शाम को वो जिस गांव का दूसरा दोस्त था, उस गांव के बाहर, उधर साइकिल जा नहीं सकता है, बाहर कहीं साइकिल को छोड़ करके वो दोनों को दोनों गए उस लड़का के घर में रहे। मुझे कुछ नहीं पता, और वो स्कूल गया नहीं, मैं ढूंढ रहा हूँ उसको। अब 3 दिन गायब रहा हूँ, मैं ढूंढ रहा हूँ। ये प्रैक्टिकल एग्जाम्पल लो साथ। अब मैं जो ढूंढ रहा हूँ, किसको ढूंढ रहा हूँ? हैं? पवन को ढूंढ रहा हूँ। पवन पवन कहाँ है? मुझे मालूम नहीं, मुझे मालूम नहीं। इसको अच्छी तरह समझो। मैं ढूंढ रहा हूँ उसको जिसको मैं नहीं देख रहा हूँ। जो नहीं दिख रहा है उसी को ही ढूंढा जाता है ना? और उसको मैं ढूंढते गया, कितने बच्चों को भेजा। अरे उस पवन को कहीं देखा है? लोग बोले हाँ साहब जी मैं देखा था। कहाँ देखा था? वो साइकिल एक लेकर के गया था। अच्छा हाँ, बदमाश तो लिया होगा। अच्छा कहाँ ला? वो साइकिल चढ़ रहा था, उसके साथ है और एक लड़का था। कहाँ देखे तुम? अरे वो उत्तरकाशी मैदान में देखे। हाँ हाँ, उधर भेजा, लड़का को भेजा। उधर गए नहीं है। उधर से फिर उसके घर में गया होगा, उसके पिताजी को जाकर पूछे। वो पिताजी को भी आपत्ति आ गया, वो भी ढूंढने लग गया। ढूंढते ढूंढते फिर कुछ खबर मिला, वो उसके दोस्त के घर में रात को रहा था। उसके दोस्त के घर में गए, वो दोस्त भी नहीं घर में। दूसरे दिन गए, वो भी चला गया। वो साइकिल लेकर के कहीं कहीं घूम रहे हैं। रात को उधर छोड़ा था, कोई देखा था, वो भी बताया। तो इसी चीज को आप अच्छी तरह इसको विश्लेषण करके देखो। मैं कहाँ उसको ढूंढा है?
जहाँ नहीं है वहीं ढूंढना है, जहाँ है उसको ढूंढते थोड़ी। समझ में आया? आपको भगवान नहीं दिखता ना, इतना तो मानते हो। मुझे वो लड़का नहीं मिला, इसीलिए मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। जो नहीं मिलता है उसी को तो ढूंढते हैं, जो मिल जाता है उसको कोई ढूंढता नहीं। भगवान हमको दिखता नहीं है, तो सब कहीं है या नहीं वो बाद की बात विचार करेंगे, वो है या नहीं देखते हैं। उसी पॉइंट को अभी हम विचार किए थे। क्या वो पवन मर गया कहीं? 3 दिन के बाद आया तो इससे प्रमाणित हुआ गया वो मरा नहीं था, क्योंकि मेरे को मिला 3 दिन के बाद। समझे? मेरे को मिला, इसीलिए मिलने के बाद मैं समझा कि वो मरा नहीं था, दिख नहीं रहा था, मेरे अज्ञान में था, उसी को कहते हैं अज्ञान। और अभी मुझे ज्ञान प्राप्त हो गया, मैं उसको मिल गया। अब मेरे को ढूंढना नहीं है, मैं खुश हूँ, उसको कभी नहीं ढूंढना जरूरत पड़ा। समझे? और जब मिल गया तो 2 थप्पड़ मारा। हाँ, भगवान भी मिलेगा तो उसको 2 थप्पड़ मारना। वही दो भगवान मिला मतलब तुम खुद भगवान हुए ना, वही तो आश्चर्य होता है। आश्चर्य होता है, अरे मैं इतना बेवकूफ था, मैं इसको ढूंढ रहा था उधर, ये यहाँ मिला। अपने को तो थप्पड़ मारना है। सही बात है स्वामी। और आश्चर्यवत पश्यति कश्चित, आश्चर्यवत मन्यते स अन्य। कोई और सोचा, अरे ये पागल मैं ढूंढ रहा था, ये अंदर बैठा है घर में। दूसरा उदाहरण यही मैं दिया था कि मेरा लड़का स्कूल गया था। लड़का स्कूल गया था, मैं उसको कुछ खबर देने के लिए, कुछ काम देने के लिए गया था स्कूल में। स्कूल से छुट्टी होकर के आओगे जब तो ये करके आना। जा कर के स्कूल पहुंच जाता, स्कूल में है ही नहीं है। तो टीचर को पूछा कहाँ गया, पता नहीं, बिना बोले निकल गया। तो फिर गया वही जो अभी उदाहरण दे रहे हैं, अस्पताल गया, अस्पताल पूछा, उधर नहीं, डॉक्टर मना कर दिया। उधर से गया प्लेग्राउंड में, बच्चे खेल रहे हैं, वहाँ भी पूछा, अरे मेरा बेटा आया था क्या? नहीं, इधर नहीं आया। फिर गया वो उधर उसके दोस्त लोगों के घर में गया, अरे इसके यहाँ आया था क्या? नहीं। फल बगीचा में गया, इधर माली को पूछा, क्या इधर आया था चोरी करने के लिए, आम चोरी करने के लिए आया था क्या? नहीं, इधर भी नहीं आया था। नदी के किनारे गया, मछली पकड़ने के लिए गया होगा, देखने के लिए, और कूद मारते हैं नदी में, स्नान करते हैं। वहाँ जा कर के सबको पूछा, नहीं, इधर भी नहीं। ढूंढते ढूंढते दिन बीत गया, नहीं मिला। शाम को परेशान होकर के, अरे कहाँ चले गया? कोई तो किडनैप नहीं कर लिया? बहुत थाने में जाने के लिए जा रहा था, उस समय वो घर के एक कोने से मैं गया था, कुछ वो रेजाई और कुछ निकालने के लिए, उसके ऊपर पड़ा है, उसके अंदर पड़ा है, और सिर दर्द बुखार पड़ा हुआ है, लगा हुआ है। और रेजाई उड़ के पड़ा है कि कोई घर में किसी को पता नहीं। जब मिल गया तो मेरे को और कोई समस्या रहा क्या? लेकिन मेरे घर के अंदर है, मैं ढूंढ रहा हूँ सारे दुनिया के अंदर, सारे दुनिया ढूंढ लिया, सारा दिन मेरा बीत गया उसको ढूंढते ढूंढते। जिंदगी ऐसे ही हम बिता देते हैं, उसको ढूंढते हैं। मैं कौन हूँ, मेरा बच्चा कहाँ है, मैं कहाँ हूँ, मेरा कहाँ है। जिंदगी बीत जाता है, कहाँ ढूंढते हैं? जहाँ नहीं है। और जब मिलेगा तब पता चलेगा कि कैसे वह था, सर्वत्र था। जहाँ मैं गया था ढूंढने के लिए, नदी के किनारे, मेरा मन में वो था या नहीं?
जहाँ गया था अस्पताल में, मेरा मन में वो था या नहीं? एब्सेंस में प्रेजेंस इसको कहते हैं। In the absence he was present, which was being searched for, but he was not found because he was present in absence. I was all the time thinking of him, so his presence was there in my mind. And at the same time, when I don't find him, his absence also was there with me. Both presence and absence, I was able to see it. लेकिन जब मैं अनुपस्थिति को महसूस करता था, उस समय मैं परेशान था, क्योंकि उसका प्रेजेंस को ढूंढ रहा था जो है, वो मरा नहीं। जब मिल गया तब पता चला कि मरा नहीं था सब जगह पर था। I have an example. It's like catching a mouse. Like you see what the mouse wants. जी Like if you keep cheese, you know the mouse will come. We don't have to chase the mouse. जी So now we know that this Bhagwan wants to see the world through me. I will not show him the world. So अच्छा then the presence has to come. जी, चलो ये भी ठीक है। कुछ भी देखो, प्रेजेंस अगर नहीं है तो क्या है बताओ, ये बात चारों तरफ से देखो। इफ प्रेजेंस इज नॉट देयर, व्हाट इज देयर? नथिंग कैन नॉट बी देयर। आइदर प्रेजेंस और एब्सेंस विल बी देयर, बट in absence the presence is always present. Just as I was searching for the boy where he was absent, but in my mind presence was there. Presence cannot be absent, and absence cannot be present, because the moment presence is found, there is no absence. So absence is always absent, and presence is always present. Yes, you are telling something. It's absent. It left my mind. I forgot. परेशान होते रहेंगे स्वामी जी जब तक वो मिलेगा नहीं एब्सेंस में, बिल्कुल परेशान होते रहेंगे। परेशान होंगे, और क्यों नहीं मिलता है इसको ढूंढना है। ये जो जो मुमुक्षु है, जो विचारवान है, वो ढूंढता नहीं, वो कारण निकालता है। वो विचार करता है, कारण निकालता है, क्यों, क्या कारण है कि मेरा बेटा नहीं मिला। इसके ऊपर दूसरा उदाहरण देखो, है। देयर इज अनदर एग्जाम्पल, ब्यूटीफुल एग्जाम्पल। देयर वाज ए very rich man, and he had two sons. Two sons were capable. One was elder, one other will be younger. So the rich man thought, my property, what I have earned with so much labor, I have taken so much trouble to own this property. I don't want to divide it in the children. Let it be as it is. But as it should be owned by one only. Let the other be with him, there is no question, but I shall not divide it. But the ownership will go to one which is capable of managing it properly. So he must be a wise boy, intellectual boy who can manage all my property. So he thought of having an interview. So he once called both the boys
and said, "My dear children, I don't want to divide my property into two, but I should give it to one only. But who will own my property? One who will be cleverer than the other, he will own my property." Okay. Now I shall give you a task. If that task you can do successfully, I shall give you some job, some work. If you can do it successfully, then you will be the owner of the property. Try both. Both of you can try. What is that? What is that? क्या कहते हैं? पहेली क्या कहते हैं उसको? Riddle. Riddle. He gave one rupee to both. Take this 1 rupee and try to fill up my whole house with something purchased by 1 rupee, which will fulfill my whole house, all the rooms in the house. There is a quite a block which so many people will be there. So not one room, there will be kitchen and bathroom, living room, meeting room, bedroom, all those will be there. The whole house should be filled with the object you have to purchase, and with only 1 rupee. Take this rupee and do it. How can you fill up something which can cost only 1 rupee? Can you? Huh? Candle. Yes. The air is free. Air. You have to purchase it. I know. You have to pay 1 rupee for the. So, Temple, huh? temple box. Temple bandar. Temple box. Can it fill the whole house? The whole house should be filled with completely. So this 1 rupee goes to God and God is here. Maybe something like that. That will not do. That will not do. Come on. Music you don't buy. Huh? Music you don't buy. Love you don't buy. Air you don't buy. So the moment you got 1 rupee, the idea will come, let me go to the bazaar. Isn't it? It is common with everyone. The father gave. हाँ जी? एक क्लू दूं क्या? क्लू Clue here. हिंट Hint. Give us a clue. Give us a हिंट clue. दूं क्या? Clue. Give us a hint, Swamiji. Give us a hint, an idea. So we- Idea. What idea? You give जो us. स्मोक करते हैं वो उत्तर जानते हैं. अच्छा. Swamiji, how much time do you have? Huh? How much time do you have? Time. Yeah, with 1 rupee. You have to do same day? How much time? Any time. Time is not limited. Time is not limited. So you can invest the 1 rupee. Just 1 rupee. You invest the 1 rupee. Pardon? You invest. That's the Invest. business side. Invest. You invest. Stock market. You invest the 1 rupee, so we get 5 rupees, 10 rupees, 100 rupees. Stock market. But how much? How long you will take whole life? You may not. Is there any surety? Any guarantee? Smell. Food. It would smell and would fill up the house. Flower? The smell of the food. A 1 rupee. Smell of herb. food. 1 rupee herb. You buy one seed, and then you grow the seed, and you continue
multiplying until everything fills. Seed. Apple seed, apple seed. A big baobab tree, Swamiji. They and can it fill the grows. house with apples. Yeah, you buy one Bodhi seed, and then the Bodhi tree grows and fills the entire house. And it only takes 100 years. Both the boys took one rupee. The younger boy, no, the elder boy was little dull, and he took the rupee and ran to the bazaar. The moment you get, naturally you will have the idea, let me go and see in market if anything is possible. Let me go and see. He was going. In the way, he found some people who were going to the market to sell hay, dry grass. It was full of full load of bullock cart. So he thought, oh, it is same hay or cotton also. He was able to see somebody is going to sell it, so it seems to be quite bulk. So he tried to ask the person, are you going to sell it? Yes. How much this cost? It is 2 rupees or something. No. He went on bargaining and folding hands. Please give it to me and take this 1 rupee, and somehow or other it will be sufficient. Somehow he bargained with the seller, and he brought the cartload of hay and tried to fill up the house, but one room is not filled up. He thought it will be so much, nothing. He just kept in a little halka rock, spread up, but one room was not filled with it. He was disappointed. But this younger one, he sat and he went on thinking, it is impossible, my father has gone mad. It is impossible to get something with 1 rupee. And father has gone mad. It is impossible, why to try? Simply, without having any idea where to go, what for shall I go? I must understand what is possible. Nothing is possible, so possibility is my father has gone mad. You was thinking seriously, and it was getting dark. So people started lighting the lamp. The moment he saw, got the idea, he ran to the market and brought so much candles and matchbox. And he put all the candles in all the rooms and lit the candle. Everywhere it was full with light. So the father was so much pleased. Thank you. You are wise one. You are capable of managing my everything, property. It is yours. You are the owner of it. Similarly, this example gives us not to hurry up to do anything without any ideas, any
proper planning. If you think over the subject, then only you will find a way. So this is what is given in yoga, path of knowledge. You need not do anything, but you must apply your brain. What is the cause? That's why you must go on pondering over the problem. Then only you will get the solution. You have to contemplate seriously, one-pointedly, honestly on the problem. And many times we have discussed it. The question is not solved if you think of the solution, but you should understand the question. What is the question? When you understand the question thoroughly well, then you will get the answer, because question is second, first is answer. From answer the question is made. Answer is first, then comes question. So if you understand the question thoroughly well, the answer is hidden in the question. That is the point. So you must contemplate over the problem, not on the solution. What is the problem? What is the cause for the problem? And why it is caused? What are the other causes, supporting causes? यही तो हम विचार करते रहते हैं हमेशा. जो दुख है संसार में, नहीं, भगवान नहीं दिख रहा है. God is not visible. Why not visible? If everybody जो देखा है भगवान को, वो कहता भगवान है. जो देखा है पवन को, वो कहा पवन को मैं देखा हूँ, वो मरा नहीं है, वो जिंदा है. तो मेरे को तो ढूंढना पड़ेगा. जिसने जो भगवान को देखा है, वो सब कह रहे हैं भगवान सब जगह पर है, जहाँ ढूंढोगे वही मिलेगा. हाँ, the person who saw Pavan at the ground, I saw him here, so I went to search for him there. Huh? The other person said, I saw him on the village side. They were going to village. I went there. जिसने कहा भगवान को मैं ऐसा देखा, तो ऐसे ही हम ट्राई करना चाहिए, पर नहीं मिला. हाँ, किसी ने कहा भगवान को मैं पत्थर में देखा. भक्त लोग करते हैं. क्या हुआ? हाँ, जाट और कितने हैं वो हमारे क्या हुआ, जो बचपन में नारायण को खिलाया था खिचड़ी, नामदेव खिचड़ी खिलाया था पत्थर को. भगवान जगन्नाथ हाथ में लिए नारियल. है सब. तो भगवान के पास जाकर हमको क्यों नहीं मिला? उसको तो मिला, मेरे को क्यों नहीं मिला? कारण ढूंढो. है यहाँ है. सबने कहा, all have told God is all pervading. He has anywhere he will be available, but we are unable to see it. So why not? There is problem in my vision, not in God. God's presence is not the problem. It is my vision which is the problem. इसलिए कारण को ढूंढो. फाइंड आउट द कॉज. वेयर इज द प्रॉब्लम? प्रॉब्लम इज विद योर विजन.
So many has told. We cannot disbelieve him because we have not seen. We have to believe. Because they have seen, they claim they have seen. And we have not seen yet. So we cannot say you have not seen. No. You have no right to tell them you are wrong. तो कारण को ढूंढना चाहिए, कारण को ढूंढा जाएगा तभी हमारे विजन ही हमारा faulty vision, because of our wrong vision we are unable to see the God. What is our vision? We see by our eyes and senses, by mind. Ask them who have seen the God. They have seen not by the eyes, but by the love, by the heart, by the purity. Did not they say so? हाँ? सूरदास कहा मैं भगवान को देखा, कैसे देखा? आँख को फोड़ फेंका, जब त्याग जब किया तब देखा उसको। तुम क्या किया? तो फिर क्यों कैसे बोलोगे कि भगवान नहीं है सर्वत्र? तुम क्या किया? What you have done? And where is the defect? Defect is in you, your vision. How do you want to see? These eyes are not to see the God, because these are limited. यही तो हम contemplation यही तो कर रहे हैं. Your eyes are limited, your senses are limited. They cannot see the unlimited presence. Because he is unlimited, you cannot see the unlimited by limited process. यही तो विचार करने से मिलता है. भगवान तो सर्वत्र है या नहीं है वो तो तभी पता चलेगा. पर तुम किसको ढूंढ रहे, कैसा ढूंढ रहे हो, किसके माध्यम से ढूंढ रहे हो? हाँ, you have to analyze yourself, your method, your vision, your process, what you are applying for. Defect is not with others, it is not with God. Defect is with us. वही तो कहा, भगवान मैं तुमको ढूंढने गया, मैं मिला, और मुझे ढूंढने गया तो तुम मिले. तुमको ढूंढने गया तो मैं ही मिला, और मैं अपना प्रॉब्लम को ढूंढ रहा था तो वो मैं ही था. प्रॉब्लम तो मैं हूँ. हाँ, जहाँ मैं नहीं आए वहाँ तू है, ऐसा तो कहा है ना. तो मैं को तो पहले मारो. Where there is no I, then only you. Where you are there, there is no I. So, have you given up your I? इसको तो विचार करना पड़ेगा. You have to be sincere. You have to be honest. Then only you can find the solution. In our search also he is present. Huh? In our search also he is present. हाँ. Because we are thinking about him. अच्छा, तुम किसको ढूंढ रहे हो बताओ. जैसे मैं ढूंढ रहा था पवन को, तुम किसको ढूंढ रहे हो बताओ. अब वही बात फिर और एक दूसरा उदाहरण देखो. मैं गया बाजार में, मैं लाला को पूछा, लाला तेरे पास राजमा है क्या? वो कहा राजमा मेरे पास नहीं है. तो मैं और कहीं जाऊंगा, मुझे राजमा चाहिए, उधर नहीं है. दूसरे दुकान में गया, अरे भाई तेरे पास राजमा है क्या? नहीं है. अगर मेरे को राजमा ढूंढ रहा है तो क्या मैं फल दुकान में जाकर के पूछूंगा?
कपड़े दुकान में जाकर पूछूंगा, हलवाई का दुकान में जाकर पूछूंगा क्या? कहाँ पूछना है? राशन सब में पूछना है। आई एम सर्चिंग फॉर some cereals, dal. Went to the market and I asked the shopkeeper, have you got this particular name? He said no. I am searching for some ration particle, some dal. Should I go to cloth shop or should I go to the fruit shop or to the sweet shop or to the bar to ask, have you got rajma? I know what is rajma and where should I get it, isn't it? Then only I put the question. And I put the question to the shopkeeper, a particular shopkeeper where there is possibility, not to everyone. Because I know, but I don't have it. See the example very carefully. When I went to search for a particular object, I know that particular object. That's how I went to the market to search for it. And why I am searching for it? Because I don't have it. Be very careful, very serious. What you search, what you don't have, isn't it? Where your presence is not there, you are searching for the presence. Similarly, and you know what is the presence. Then only you search for presence and you search for the presence in absence only. You know what is presence. मैं गया बाजार में, जो राजमा मैं ढूंढ रहा हूँ वो राजमा कहाँ मिलेगा मुझे मालूम है, राजमा क्या चीज़ मुझे मालूम है, और जो नहीं कहा वो उसको भी मालूम है राजमा क्या चीज़ है, नहीं है? ऐसे मैं दुकान से दुकान को ढूंढने गया और कहीं एक जगह पर जब मिला राजमा तब लेकर के आया। मैं क्या लेकर के आया? सावधान, क्या लेकर के आया मैं? जिसको ढूंढ रहा था। किसको ढूंढ रहा था? जो मेरे पास था नहीं। क्या नहीं था तुमको मालूम है? You know what you are searching for. You cannot deny. You are searching for something. I went to the market to purchase something. This process, this action, if you analyze, I know the object which is not with me. I need that. I know that. But it is not with me. I am searching for it, which is denied by somebody. I know there is possibility of its availability. That's how I went there. तुम कहाँ भगवान को ढूंढते हो? हैं? कहाँ ढूंढते हो? टट्टी के मैदान में, मंदिर में ढूंढते हो? क्यों? तुमको मालूम है यहीं कहीं होगा। चर्च में ढूंढते हो? क्यों? You know that somewhere here God will be available. You don't go to the playground and search for the God. You go to the church or to the temple. Why? You know God will be available here. You know what is God. That's how you are searching for it. Unless you know the thing, what are you searching for? It itself shows you are the source of the knowledge and ignorance both. You know what you are lacking.
इसको कंटेम्पलेशन से ही हमको पता चलता है। विचार करोगे तभी तो पता चलेगा। तुम किसको विचार क्या ढूंढ रहे हो, और वो है करके तुमको कैसा पता है, तुमको कैसा पता है, और कहाँ है वो भी तुमको पता है, तभी तो उसके ऊपर सवाल करते हो। When you are questioning something, you know what is it. If you don't know the object, how can you question on it? तो इससे क्या पता चलता है, तुमको सब मालूम है, चोर मालूम है कि तुम नहीं जानते हो, मालूम नहीं है करके तुमको मालूम है। यही तो रमण महर्षि कहे थे, तुम जानते हो कि तुम अज्ञानी हो। अरे तुम अज्ञानी हो करके जानते हो तो फिर अज्ञानी कैसे है? उसी को तो समझना है, भगवान कैसे सर्वत्र विराजते हैं। तुम्हारे अंदर है वो, तुम जानते हो उसको, जान करके अनजान बनते हो। है राजमा तुम कभी ना कभी खाए हो, तभी तो राजमा ढूंढ रहे हो। राजमा के बारे में कुछ नहीं पता है तो तुम राजमा जाकर ढूंढोगे बाजार में। You know it, that's why you are searching for it, and you are unable to get it. It is because of you only. You know where it is available, and you are searching blindly, just as the Sardar was sewing something, stitching something in his room, and all of a sudden the electricity was gone off and the needle fell down. Where to search? He was searching, but in darkness he thought, oh, what a fool am I. The object should not be searched in the darkness. He went to the street light and he was searching for the needle there. The other friend comes, what are you searching? And my needle fell down. Where did it fall down? In the dark room. So you are searching here? You fool, you don't know. One should not search an object in darkness. I know. I am searching it in street light. That's how we are searching God. Well, at least we're here, so it's a good start. There's light. समझे? इसीलिए तो कहते हैं शास्त्र को श्रवण करो और मनन करो। हम विचार नहीं करते हैं, हमारे पास तो झड़ी है प्रश्नों का, लेकिन हम विचार नहीं करते प्रश्नों के ऊपर। तभी मैं कहता हूँ, अरे भाई मन जब शांत हो जाएगा सारे उत्तर मिलेगा। उसको तो कोशिश करो, अपने अंदर तो उत्तर को ढूंढो। हाँ, क्या आप सोचते हो कि मैं सारे शास्त्र पढ़ा हूँ, मैं महामूर्ख हूँ? लेकिन मैं जानता हूँ मन चुप हो जाएगा तो सारे उत्तर मिल जाता है मेरे को। मैं विचार करके यही तो सोचा, मैं आप लोगों को कहता हूँ विचार करो। मुझे जब मालूम है तुमको क्यों नहीं मालूम होगा? मैं कौन सा कहीं आसमान से पैदा हुआ हूँ? मुझे कैसे मालूम होगा कि तुमको क्यों नहीं मालूम होगा? Why don't you get the answer if I get it?
I am not an educated person, nor I have gone through all these scriptures. But whatever I have heard, I have pondered over it seriously, honestly, and I get the answer. Any question you can put, I can have the answer. Any question in this world, whether it is scientific or geographic or historical or ecological or any question you ask, I will answer it. Why? Because a silent mind can answer all the questions. It is the storehouse of all the answers. तुम भी उसको समझ सकते हो, कोई भी समझ सकता. It is available for everyone. It is not only for me. I have not purchased it. It is not my birthright. It is birthright of everyone. तो कहने का मतलब हम क्या विचार कर रहे थे, हम कहाँ फंस गए जंगल में. हाँ, जो हम absence और presence और absence. Presence is always present, absence is always absent. We search the presence in absence. We know the presence. We are in presence and we forget it. Our searching is a wrong process. Our searching is a faulty search. It is wrong process. That's why we are not able to get the object what we are searching for. यही इतने ही तो समझना है, यही समझना है. अब बाकी भगवान को समझने का जरूरत नहीं. निसर्गदत्त महाराज का बड़ा अच्छा ऐसी थिंग है, having never left the house, we are searching for the way home. जी बिल्कुल. हम जिसको ढूंढ रहे हैं, हम बिना जाने किसको ढूंढ रहे हैं बताओ. तो अपने अंदर झांको. अंदर इसी को कहते हैं इंट्रोवर्टनेस. You are the source of all the questions and all the answers. Because you have the question and you want to get the answer. Where from you got the question? All the answers are hidden in the question. That means the questioner can answer. That's how the answer is there present where from the question is made. Absence is nothing but absence of presence. If presence is not there, where is absence? Huh? How can you deny the presence? Absence is because of presence. तो इसी प्रकार हम यदि सन्मात्र रूप सबका स्वरूप है तो फिर वह सबको सुलभ क्यों नहीं है. यही तो सवाल है. जब है अगर वो सब जगह पर है तो सबको सुलभ क्यों नहीं दिखता है दिखता नहीं. It is there. The question is why, if it is there, why not visible to everyone? Why not achieved by everyone? Why not? Okay. इसको सॉल्व करने के लिए हमको 50 मेथड
अपनाना है। कोई भी मेथड काम कर जाता है, पर एक मेथड तुमको समझ में नहीं आएगा। जो है तो नहीं मिलता क्यों? अभी तो हम विचार किए, जस्ट नाउ वी आर discussing on something which we are searching for, and it is not available to us. That means it is known to us what we are searching for. You are searching, so you know what you are searching. When you know also it's a source. Or else you cannot search for it. You know something, and let that something be everything. You are the solution. You are the problem, you are the solution. तो क्यों नहीं मिल रहा है, ये बात है हमारा। बहुत कारण है नहीं मिलता है। Who has seen the wind? Come on. Who has seen the wind? Neither you nor I. But when the trees nod their heads, the wind passes by. See, when the leaves are moving, we know it is wind, isn't it? It is not to see by the eyes, it is to be seen by your mind. It is not the senses which see. माइक्रोस्कोप जो है ना, वो देखता है क्या? माइक्रोस्कोप यूज करते हैं ना नहीं देखने के लिए, क्या माइक्रोस्कोप देख करके बता देगा? कौन देखता है? और कोई देखता है माइक्रोस्कोप के जरिए से? नहीं देखता है। माइक्रोस्कोप इज फॉर मैग्नीफाइंग विजन, isn't it? But can it see? Who sees the object? Who sees? Not the microscope. Somebody else. Similarly, these eyes are only instruments. These are not able to see anything. If they can see, why not the eyes of dead body, which are capable of seeing but not able to see? Why? The eyes are taken by the doctor and placed in blind fellows, and those eyes they see. It proves the eyes are capable of seeing, but the seer is not there. Only eyes cannot see unless some seer is behind it. So because you don't see the God, who is the seer, you have to find out. Whether these eyes can see, whether these ears can see, or nose or mouth or skin can see. No, they are just instruments. Microscopes. They cannot see. Some seer is behind them. Who is this seer? You have to search for this seer. कौन इसको देख रहा है, इसको हम देखना चाहिए। देखने वाला तो मैं हूँ, वो मैं को ढूंढो। हाँ, I am the questioner. I am searching for the object which is invisible. So I want to see the invisible visibility. So I am the source. So search for yourself. Who are you? This is how one has to contemplate over yourself. अपने मैं कौन हूँ, ये सारा दुनिया ने कहा। अच्छा,
ये तो एक तरीका हुआ, भगवान तभी दिखेगा। मैं जब दिख जाऊंगा तब तो भगवान का सारा हाल मिल जाएगा। एक तो ये हुआ। और जो प्रेजेंस हमको, भगवान का उपस्थिति हमको नहीं मिल रहा है, वो है नहीं मिल रहा, क्यों नहीं मिल रहा है? और भी दूसरे तरीका से ढूंढो, विचार करो। ये पेड़ में इसमें फूल नहीं है अभी, इसे पेड़ में फूल है या नहीं बताओ? पेड़ में फूल है, दिख नहीं रहा। क्यों नहीं दिख रहा है? उसका जो स्थूल रूप नहीं दिख रहा है, सूक्ष्म रूप से वो कली के रूप में है। अभी देखो कलियां हैं, वो कल फूल खिलेगा। कल जब खिलेगा, आज क्यों नहीं खिला? क्योंकि समय सापेक्ष है। टाइम, स्पेस and conditions, situations are obstacles in seeing the flower in this, because it is a bud state now. It will become a flower tomorrow, not today. So what is the obstacle? The time is there. So we have to go beyond time. These are the hurdles, they are the obstacles in the way. Time, space, conditions, and process. Process is obstacle, isn't it? And if the process is going on, it is somewhere it is not visible, somewhere it is visible, and after that also it fades away, it becomes again invisible. Let us see the process. Process is a changing process. So somewhere it is visible, somewhere it is not visible. Process is to be understood. Because of process, somewhere it is visible, somewhere it is not visible. Someone says, I have seen God, and someone says, I have not seen. Why? Because it comes under a process of seeing. ऐसे ही बहुत गहरी विचार करेंगे तब पता चलेगा भगवान क्यों नहीं मिल रहे हैं, और वो कैसे हैं जिसको हम कहते हैं कि सबका सबस्ट्राटम हुआ, बेसिक सबस्ट्राटम फॉर एवरीथिंग. Even then, why it is not visible? Why not it is available to everyone? That is the question. Because everyone is not come on, why not everyone is not able to see the God? It is seen by someone. Everyone has the process which is faulty process. We want to see by senses, it is not so. We want to see it by mind. It is said, the seers have told us, it is not achieved by mind nor by senses, it is beyond all these. Even your intellect cannot. That is what we are discussing. It is beyond everything. So we should have some ideas which can guide us till there. That ideas also are not capable of showing us the God. But they can help us to go to that borderline where we can try ourselves. हाँ? यही तो प्रोसेस हम कर रहे हैं, इसीलिए तो विजिबल नहीं है भगवान. हमारे सर्च जो है गलत है, हमारा जो प्रोसेस हम अडॉप्ट कर रहे हैं ये गलत है. आवर प्रोसेस इज फॉल्टी
We are using instruments which are not capable. I want to see the sand particle in the moon. I am taking the small binocular looking at the moon. Can I see the dust particles in the moon? I claim I am using binocular. ऐसे ही हमको धीरे धीरे समझना पड़ेगा कि गलती कहाँ है, गलती कहाँ है, उसको ढूंढने गए तब अपने आप रास्ता मिल जाता है। मेरे को गंगोत्री जाना था, रास्ता में उठा, रास्ता में गया। ये रास्ता गंगोत्री को करके मैं जानता हूँ। गंगोत्री जाना था इस तरफ, मैं चल पड़ा इस तरफ, और जाकर उधर चंबा पहुंच करके बोलता हूँ मैं इतना दूर आया, गंगोत्री क्यों नहीं मिला? I wanted to go to Gangotri. I know that this road goes to Gangotri, but I don't know the direction. Which direction I have to go? I went to the road and started going this side. Just the opposite side. Will I reach Gangotri? That's how our search is faulty, our instruments are faulty, our understanding is faulty, our attempt is faulty. Rectify all these. Momentum also. ये सब फिर कल विचार करेंगे. Again we shall see where is the fault. मैकेनिक लोग आते हैं ना, this bulb is not working. If the electrician comes, what will he do? Will he see the bulb by breaking it? Does he do it? He sees the connection. The connection is somewhere not all right. He will first see, look at the switchboard, or the connecting that two points are there, whether they are right or not. He is not going to see the bulb first. The bulb is burning quite okay. So in this way, you have to search for the truth, for the God, which is available, but not to us. Why not? He is available. Sulabh sab chale. It is easily available. Sulabh Sanchalaya, we have some bathrooms in the roadside. You pay 1 rupee, you can use it. They keep it clean and neat and clean. Anybody can use it. Pay 1 rupee and go and use it. So it is available to everyone, all the passengers, all the travelers. For everyone. But why not for you? Sulabh, easily available. God is easily available. Pay 1 rupee. That's all. 1 rupee, one mind, one thought. But only one. Then only it will be available to you. 1 rupee, one thought, not many. That's how it is easily available. एक भावना बहुत है,
इतना देना जरूरत नहीं, तभी तो सुलभ है कहा गया। कल देखेंगे फिर। हरि ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। सद्गुरु भगवान की जय। सच्चिदानंद भगवान की जय। शब्द ब्रह्म की जय। सरस्वती महारानी की जय। योग वशिष्ठ जी भगवान की जय। हरि ओम। हम तो सोचते हैं पर सोचना नहीं जानते। वी थिंक, एवरीबॉडी थिंक्स, बट वी डोंट नो हाउ टू थिंक। सोचते हैं सब, लेकिन सोचते नहीं। यही तो बोले हैं शास्त्र में। सब देखते हैं देखते नहीं, सुनते हैं नहीं सुनते हैं। यू सी बट सी नॉट, यू थिंक बट थिंक नॉट। You don't know how to think, how to see. You have to learn how to see, how to think, how to hear. What do you hear? That is what the first duty. हम देखते हुए देखते नहीं, सुनते हुए सुनते नहीं। हरि ओम हरि। हरि ओम हरि ओम। जय हो। जय गुरुदेव। हरि ओम भाई साहब। चरणबंदन स्वामी जी, चरणबंदन। जय हो जय हो। हरि ओम भाई साहब। हरिओम स्वामी जी प्रणाम। जय गुरु। अच्छा हाँ हाँ, कैसे आज? ढूंढते ढूंढते आ गया। अच्छा, अभी भी ढूंढ रहे हैं क्या स्वामी जी? उनको पूछो, अभी भी ढूंढ रहे हैं क्या? अच्छा, मैं तो ऑप्शन को ढूंढ रहा था। एब्सेंटी को ढूंढ रहा था। आज क्लास हुआ, तुम्हारी ढूंढ में गया। फिर कल देखेंगे कि कारण क्या है। एक झोली में फूल पड़ा है, एक झोली में कांटे। अरे कुछ कारण होगा, है ना? One is playing with flowers and other is suffering with thorns. There must be some cause. We have to find out the cause. Causeless cause only. Causeless cause. Why it is not सुलभ? सुलभ शौचालय सबके लिए है, हमारे लिए नहीं। धन्यवाद के साथ। We need to wipe it or हाँ? wipe this one? नहीं, ये गंदा हो रखा है, साफ करके लाऊंगा। ये साफ करके लाया।